Sayğılı dostlar, bugün bizler Sudaq şeeriniñ Taraqtaş köyünde ilk sefer iftarda bulunamız. Menim artımda eskiden qalğan on sekizinci asırnıñ Acı Bey camisi bulunmaqta ve aynı bu caminiñ yanında yerleşken iftarhanede bugün 400ge yaqın musafirni bekleyler. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Звуки эзана пронзают вечерний воздух, призывая к молитве и долгожданному разговению. Каждый вечер в священный месяц Рамадан двор мечети Аджибей превращается в центр притяжения для всей округи. Здесь не просто ждут захода солнца, здесь ждут встречи с близкими по духу людьми. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. Bu ay mutlaqa pek bereketli bir aydır. Biz cemaat olıp toplaşıyıq bir yerde, iftar olsun, teravih namazları olsun, haşar olsun, biz buna toplaşıyıq ve bir-birimizi daa da güzel tanıyıq, cemaat birleşiy, bir-birine yaqın oluy, tanışıylar. Balalar gelip cami ne olğanını ögreneyler, bir-eki terbiye köreyler, bir-eki bir şey camide diñleyler, pek büyük faydaları bar. Пока во дворе ведутся неспешные беседы, в кухонном блоке кипит работа. Опытные повара, настоящие мастера своего дела, каждый день стараются удивить гостей. Меню никогда не повторяется. Но главный ингредиент здесь неизменен – искреннее желание накормить постящегося. Sayğılı dostlar, menim yanımda Taraqtaşnıñ eñ meşur aşçılarından biri eken Yusuf ağa turmaqta. Yusuf ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Sevim. Pek yahşıyıq. Ramazan ayın endi soñuna kele yata. Añlağanıma köre, siz başından bugünki künge qadar aş pişiresiz. Ya, soñuna qadar pişireyik, ya. Başından başladıq, soñuna qadar da. Alla qabul etsin. Alla razı olsun. Yusuf ağa, deyler ki, siziñ pilâvıñız eñ lezetli eken. Pilâvıñıznıñ sırı nede? Sırı, tolko işte bir yüregimizniñ bir parçasını qoyayıq halq içün, cemaatımız içün. Eñ güzel retsept asılında. Bugün qaç insanlıq siz pilâv pişiresiz? 300, 350 adamlıq. Maşallah. Aslında er kün farqlı aşlar ola. Da, ya. Neler pişirildi ay devamında? Dımlama yapayıq, jarkov yapayıq, qazan kebap yapayıq. Er türlü aşlar pişireyik. Men eminim ki, er şey lezetlidir. Tezden endi iftar vaqtı kele yata. İnşallah, onıñ tadını da baqarıq. Yusuf ağa, işiñiz qolay kelsin. К мечети Аджибей ведут все дороги. Сюда съезжаются не только местные жители, но и гости со всего Судакского региона. В этом году ифтар в Тарахташе удивительно молодой. Здесь нет случайных людей. Каждый пришел за своей порцией душевного тепла. Adamlarımız pek çoq geliy. Sudaq rayonına eftarhane bir dane bizim köyümizde bar. Ballar da çoq geliy. Soñki yılları ballar bir-birine söyleyip, bir-birine yollarnı açıp, nasıl yapmaya, ne kerek yapmaya, pek çoq ballar, küçük-küçük ballar geliyler. Yarısı ballar desek olur. В этом году прошел очень легко Рамадан. Ну, не почувствовал даже, что уже прошел целый месяц. У нас в мечети здесь почти каждый день ифтары проводились. Нравится атмосфера. Все как бы уходят счастливые, сытые. Всем нравятся ифтары. Я, конечно, не из Саракташа, я из Суук-Су. Почти уже 2 года подряд уже ездю сюда. Впечатление очень хорошее после этих ифтаров. Выходишь сытный, с впечатлениями, с друзьями разговариваешь, общение происходит со всеми. Общее впечатление очень хорошее после них. И хочется приходить сюда, сюда еще раз и еще раз. Очень много деток, кто с каждым годом больше, кто держит ураза, с каждым годом, кто делает и намаз уже больше, конечно. К этому больше как бы и детей мы привлекаем. Стараемся для всех, чтобы всем было интересно, чтобы все с желанием приходили в мечеть.